a samo lajera, koniec świata. No toż mamy już grudzień z górki, już nam się on kulo ku ostatkowi. O, przodzi gody, dzieciątko, woniąco hojna, gyszynki i można deczko czasu dla swojej familii. I sami przyszło na myślunek, spełniłeś se i że od kielanostu lot bajrują czynom mądroki fabulą naokoło roztomajte Anglii bery o jakimsik końcu świata. Ja, nie wtore ipty nie poradzą się tego doczkać sztyjc jednym cięgiem, nie poradzą przyjść ku sztamie ze swoimi familiantoma, przyjacieloma i ze samymi zesia. Ani w to, że wspominają starucne nocyje, w które bezmać już kiejsik przepedzieli i że chnetki nos tam już na tym nie najgryfniejszym ze światów nie będzie. Wróżycie się cięgiem, jakby sam zrychtować i nasztimować gody, a? I na bezrok i za kiedyś tam czas. Nie tropcie się już, blank teroski, blank stare jeszcze planety godają i że można za jakieś 2-3 tydnie żaden już blank nie będzie miał ze tym utropie. A po jakim ano bezstuż, co już na zicher we 21 grudnia 2012 roku ma być prawy koniec świata, rychtyczny fajram i do ostatka szluz ze tym nie najlepszym ze światu. No ale trzeba by sam napocznąć, jak to kiejsi godą Horacy, a owo usko admale, co najdzie na nasze przetłumaczyć, od jajec do punek, znaczy się genau od początku do końca. Mamy przeca na świecie 3 blank srogie konfesje, religie, jak to mądroki godają, monoteistyczne. Kiery za pierona kandego nie poradzą się co do jednego dogodać. Eźli i kiej przynależy się deptać do kościoła na mszo. Eźli to ma być we piątek, można to być we sobota albo we niedziela. Ale podwie nie poradzą się tego naisto wyszpekulować do ostatka, to co dopiero godać o tym jednym, jedynym dniu, we którym ma przyjść na noc ten szluz naszego świata. Przeca bali te cołke srogie świadki Jehowy, tyści już teroski nie podawają roka, ustali oznojmiać, bo ino we XX wieku planetowali, aby 10 razy i że na zicher będzie śluz ze światem, a kiej się człowiek już łopaczy i szajśnie, to ci go ten fal na umi pozorności. Już zaś te wszystkie muzelmany obstawają przy ichni 1500-letniej rocznicy wykludzenia się proroka Mahometa ze Mekki, co jest też takową ci szykowną, a okrągłą datą, tela, co pomyko cołki grunt fajrantu tego świata, aże do 2122 roku naszej chrześcijańskiej ery. Tak by tak te, jak to mądroki godają, przesilenie zimowe we 2012 roku flichtuje wszystkim religiom. A to bezmać beztuż i że teci datum trafiło do nas direkt ze fest zaboczonych amerykańskich dżungle, a nie ze Bliskiego Wschodu, skany wandlują się te 3 najważniejsze konfesje. Wzięło się to wszystko tak poprawdzie ze kalendarza maju, który ma fajram genau we tym dniu, we tego 21 grudnia 2012 roku. Wiecie, ta cołko prekolumbijsko cywilizacja zapochoniła się tak poprawdzie kajsikole XI wieka. Jak to ty się galantnie skłodo? Co najważniejsze tameszne mądroki tak genau obcyrklowali we tych jej kalendarzach przyszłość tego nie najgryfniejszego ze światów, taką ci 1000-letnią nadmiarą po jej już zapodziuniu się, po jej straceniu się z tego świata. Ale nie jest to jedno przepejdzenie. Na ten rok 2012 wskazuje też taki gryfny kod biblijny. Bezmać kajsik we 1994 roku hormio izraelskich mądroków, podszukowaczy, łosknątlowała, odczytała blank snowa ta starotestamentowo księga rodzaju we Biblii. I wykazali one, i że tam też idzie richtig, coś ich się do
to sznupać, co jest skuplowane ze naszymi czasami. Mądroki godami, że we Biblice idzie wynuktać i takie wróżby o II wojnie światowej i o tej atombombie. Tutaj sknutlowane to jest, że datum ostatka tego naszego świata, kiedy mogę padnąć z kuli wojny atomowej, albo też z kuli tego, co Ziemia mogę się szczaść za jakąś niezatela srogą asteroidu. No i był bezmać taki jeden istny prorok Malachiasz, urodzony w Irlandii, świętym oznajmili ci go w 1190 roku, kiedy wykładał, i że ostatnim na tym świecie Ojcem Świętym będzie ten, kiedy przyjdzie po Benedykcie XVI. Te zwekslowanie się papieży ma być neści też w tym 2012 roku. To już za tydzień. Mógłbyś tam taki pora godzin berać, ale w to by to poradził wstrzymać. Wspomnę je samino na ostatek, jeszcze podle raje we krótkich abcugach i o Chińczyka, i o proroctwie Orlona, kiedy też skazował rok 2012, i o planetowaniu Edgara Cayesa, wróża z Ameryki, Italiocha Mario de Sabato, no i Michela de Notre Dame ze San Remi, mianowanego Nostradamusy. No i też o ludziach, których planetowanie poskładali insze ludzie do kupy w takiej książce Mass Dreams of the Future. Ale, na ta asteroida astronomik w jeziorze Szczyc mustrują, jednym cięgiem kukają, bo ona tak się w tym kosmosie furgo i mogę richtig w tym 2012 roku w ta nasza Ziemia prasknąć. Mocka też była jeszcze do teroska ludzi, roztomaj tych mądroków, którzy chcieli na swój knif wyeklerować innym wszystko o tym końcu świata. Taki na ten przykład Lawrence Giuseppe, który w jego Apokalipsie 2012 pometlał genau wszystko, co ino poradził do kupy sknutlować. Byli tam i łomeny starożytnych Indiów, roztomajte tajemnice wywołanych laborów ruskich, geofizyków, ku temu też fachmanów od badania słońca, wulkanów, klimy i diosek wie czego tam jeszcze. Byli też jeszcze inne fale. Ludzie przedsam zmienili, że jeden papież, święty Sylwester, we 317 roku zawarci we podziemiach Watykanu srogiego dracha. Wedle starej powiarki, ten drach miał wykludzić się ze tych podziemiów w jarystak skonaniu świętego i przetyrmanić całki świat, kiejsiejno napocznie 1000 rok. W nocy 31 grudnia 999 roku wszystkie ludzie na tym naszym, ale jakich powiedział nie najgryfniejszym ze światów, byli moc przelęknięte i mieli blank miętkie szłapy pełne życie bobków. Kiedy ale już po północy blank nic złego się nie stanęło, wypraskła festelno uciecha, ludzie się radowali, oby im w to szykowno zistał obiecał. Gryfno takie szichta, prawda? Tela, co Jezu na nie Jezu na prawdziwo. Jesteś ale i gryfny byfej dla każdego bali i tych naszych posłów i reskirujących naszą Polską, można i do tego duka Donalda, tego zwekslowanego Cwilinga i wszystkich tych jej usmolonych kamratów też nie będzie. Ten dzień 21 grudnia trefi za 5 dni Szkucina przed Godami. Opytowujecie się można i co z tego? Ano nic, smolu piec, przesażodne, ci nos tam lecę, jakie drachy nie wystrachają, jakieś ich tam takie jak pesymizm ekonomiczny, spadek siły nabywczej, niepokoje społeczne i morderstwo smoleńskie i takie tam jeszcze insze głupoty, które nam wstyrkają te na wierchu, te Anglii Bery ze wiejski we Warszawie. Jakich powiedział od 2012 rok, nie tropcie się, nie musicie się blank chrudzić o to, jak urychtować gody, bo Bożego Narodzenia już spożyć na isto nie będzie. Ale podwiedz co, lato jeszcze musimy to jakoś ich ścierpieć i no gody jeszcze, a ku temu Sylwestra, ten srogi niskożli kacniamy. Oj więc pnioków.